Ồ, hiện nay chúng tôi không thể phát biểu lời nói của Bác Hồ. Vâng, sau đây tôi sẽ phát biểu về dân tộc Dao của chúng tôi để tuyên bố buổi lễ thảo luận ngày hôm nay. Xin quý vị sẽ thông cảm cho ban tổ chức chúng tôi. Trong hàng lãnh đạo của đảng tôi, thứ nhất là chúng ta hai, là vui đảo chi, đào sân chủ chào Hà Thương, nó sẽ là vui chúng ta, có giảm chỉ tăng hồ xanh, thì vui chúng ta, việc đào lương này tập trung, lời kêu gọi của các đảo, tầm hiểu chúng ta có thể là anh có làm xe, yêm đủ yêm, làm cho nên tôi làm xe, mày có tầm nhiệt chào yêm, nói non hai, nói chúng ta có nhiều con giáo của người ta là của tài, nói chúng ta đứa đi đào chi, Kuv nzaangc yiem mbuo, nqaeqv sou nqaeqv suiv, nqaeqv naaic nqaeqv kuaaiv wuonv, nor zungv ninh mbuo yiem buatc taux naaiv ziouc lorz duqv buatc daic, nor mbuo zungv ndaix go nor zungv lorz duqv buatc daic taux i dauh caux duqv nzuqc daic, se nduov go cuotv jienv bangc daaih, ninh mbuo i dauh zungv nduov tov domh mienh tengx ninh mbuo i dauh lorz hnoi, lorz nduov hnyangx nzueic, lorz hnoi lorz nzorc nzueic daaih tengx ninh mbuo i dauh jiv wuonv jaa. Nor se yiem mingh domh mienh ninh mbuo zungv yietv jiex tengx jiv jangx zinh jiv nyei zuqc mienh. Nor ninh mbuo zungv ih hnoi gapv duqv hnoi nzueic mi'aqv lorqc. Ih hnoi norm hnoi nzueic jiex, mbuo zungv zinh naaiv mangc hnoi, hnangv hnoi ninh mbuo zungv maaih lungh duih mbiungc borngz nziaaux. Ih hnoi lorz zungv aengx lungh zungv aengx nzunc mbuo nyei gong, maiv duih mbiungc maiv borngz nziaaux, daaih zungv aengx heuc mbuo mbuox daic, mbuo dongh mbuo lungh dongh fapv, lungh dongh fapv zungv nzaeng duqv mbuo nyei thời gian. Mbuo gorngv zorng jienv mbuo nyei lui-houx, zungv jienv mbuo nyei siang-hnyouv, mbuo zungv daaih taux naaiv maiv lauh wuov, daaih heuc i dauh jiv jaax. Nor se zungv daaih mangc mbuo la'zungv nor se laengz zingh mbuo muoz-doic. Nor zungv yiem naaiv zungv mingh sou fu taux tuang, ninh mbuo zungv mingh dorng ziouc duqv gaux hnyangx wuonv jaa, sieqv zungv gaux hnyangx cuotv gaengh, dorn zungv horpc hnyangx wuonv jaa, domh mienh tengx ninh mbuo jangx zinh nor duqv nzaangc nor zungv mbuo i dauh jiv jaax zoux haic jangx zuqc yiem naaiv zungv mingh mbuo mienh benx seix benx naaiv benx mbuo jangx zuqc muoz-doic daaih heuc, heuc mbuo, da'yietv heuc mbuo i dauh, da'nyeic heuc domh mienh tengx mbuo jangx zinh. Cingv taux mbuo muoz-doic mbuo lun yiem mbuo fatv guangc ziangh hoc guangc norm gong, nzaeng yietc norm hnoi daaih heuc mbuo nor se yiem naaiv zungv mingh zungv, yie zungv daaih mangc ga'zungv, zungv mbuo i dauh jiv domh mienh benx seix, zungv mbuo i laengz domh mienh maaiz maaiz zuqc dorh longx mbuo nyei jiv mbuo mienh benx seix nor se cingv taux mbuo dorn juv zungv maaih i jienx laengz zingh bun ndau mbuo muoz-doic mbuo lun nor se daaih mangc dorn juv gorngv nyei joux. Yie zungv zoux i dauh jiv nyei diev, yie se laengz zingh mbuo tengx mbuo guangc. Ih hnoi yie mbuo yiem fatv dongh mbuo lun lun, dorh dorn caux sieqv zungv zuqc guangc naaiv gong. Taux yie mbuo houc jaax i dauh jiv yietc hnoi taux hnoi mingh nor se maiv nyungc guonv mbuo lomh nzoih kaaix zorqv hnaangx nyanc biouv zorqv diuv lorqc, yie maiv caux mbuo nyanc hnoi. Yie laengz zingh yietc zungv muoz-doic. Mienh jangx sieqv zungv gorngv deix mba'zangv, mbuo norm mba'zangv daaih houc i dauh jiv jaax. Ih hnoi se mangc nyutc nyei norm hnoi, ninh mbuo zungv maaih nduov, zungv mbuo i dauh jiv se yiem naaiv zungv mingh se dorh mienh benx seix, zungv mbuo kaaix muoz-doic zungv maaih kaav, mbuo mbuo lun zungv maaih nduov, dorh duqv norm dingh gaamc daaih weic hmuangx jiex mbuo taux ninh mbuo i dauh siang-mienh, jiex mbuo taux ninh mbuo i dauh i maengx jaa-dingh, buoz dorn juv siec juv, ninh mbuo siec juv se yiem go, nqaeqv naaic nqaeqv koiv, nqaeqv sen nqaeqv suiv jiex daaih jiex hnoi daaih bungx duqv dauh sieqv bieqc taux mbuo dorn juv nyei jaa-dingh nor se zungv laengz zingh mbuo siec juv, maiv ga'nziex gorngv go, maiv ga'nziex gorngv ndauv, mbuo zungv yienx dauh sieqv daaih bieqc taux yie mbuo nduov dorn juv jaa-dingh nor se zungv kaav se laengz zingh. Mbuo kaaix muoz-doic taux naaiv mbuo lun yiem mbuo maiv daaih taux naaiv mbuo duqv huaang houc jaax nyei mbuo nyeic yietc norm hnoi nzueic nor se mbuo taux naaiv mbuo duqv zorqv mbuo nyei gong nduov pietv cuotv mbuo yietc norm dorngx mingh yiem mbuo go lorz aengx zorqv mbuo nyei dingh gaamc zoux naaiv houc mbuo jaax saeng zorqv daaih an dapv deix mbuo nyei dieh zaangc daaih mbuo lomh nzoih naaiv domh siec houc mbuo dauh jiv jaax nor se laengz zingh mbuo muoz-doic. Mbuo se zungv maaih laengz zingh, mbuo i dauh siang-mienh caux i dauh domh mienh nor se zungv maaih aengx mbuo aengx mingh cuotv norm mingh buangh muoz-doic caux mbuo domh siec ih hnoi norm hnoi nzueic nyei loh. Nor se laengz zingh mbuo i maengx domh mienh caux nduov siang-siang-buangh taux naaiv caux yie maaih doic jienv zungv bun mbuo duqv yietc norm ziangh hoc yietc joux waac nzueic jiex daaih laengz zingh mbuo muoz-doic nor se zungv Vâng, như vậy là thời gian thì không biết, nhưng mà chúng ta, người Dao sinh ra đẻ ra thì chúng ta cũng không biết, cũng phải nói, đúng không? Se mv zeiz hnangv nor, mbuo doic mbuo lun nor se mbuo deix lorz dorng zeix lorz daaih, houc i dauh jiv jaax, yietc norm hnoi nzueic, yietc norm ziangh hoc nzueic, siang-laangh zungv nzueic, siang-nyaanh zungv nzueic. Ih jangx nduov ih hnoi nor se zuqv yietc taux lui-houx nzueic jiex, mv gaengh zuqv jiex taux wuov, zorng duqv zipv mbuo muoz-doic mbuo lun nor se mbuo gunv maaih naaiv nduov nziaauc hopv diuv mv duqv huaang. Da'nyeic nor se zungv mienh gorngv nyanc zungv nyanc mv duqv jiex, gorngv đặc biệt nor se tình cảm caux naaiv dieh hoc jaax se oix zuqc maaih camv. Mienh gorngv dieh zaangc daaih haaix nyungc se haaix nyungc, gorngv mbuo nyei tình cảm nduov hoc mbuo jaax se naaiv se maaih camv, mbuo se yiem mbuo biauv dorh daaih nor tình cảm hoc mbuo jaax, mbuo muoz-doic maaih naaiv nziaauc duqv hnangv. Ov, mbuo ga'deix baav nzung oc. Ninh mbuo zingh dorng baaux nzung aqv, zuqc bieqc baaux nzung aqv. Không được nhỉ? Bây giờ mình rút túi à? Zungv ganh mbuo nyei nhu cầu baaux mienh nzung nor se gunv hnangv lạc hậu nor, gunv nor se, zuqc gorngv lạc hậu gunv nor se mbuo nyei nduov truyền thống se nduov maiv lạc hậu, nor se mbuo nyei văn hóa se jangx gorngv nyungc aqv. Mbuo jangx baaux mienh nzung nor se mbuo maiv lạc hậu se, yie zungv baaux diuc, baaux daaih se kuv muangx se mbuo muonc, maiv kuv muangx se mbuo guangc nqoi. Yie baaux liuz se taux nor deix, mv baac nor diuc se maaih camv dauh mienh sieqv dorn nor deix, auv maiv nangc gox haih baaux nzung, yie zungv mbuo baaux diuc. Mv baac longc zingh zingv maiv duqv, longc diuv zingv nyei aqv. Chắc chắn là se zingh zingv maiv longc, diuv zingv se maiv longc. Yie baaux diuc se mbuo fai baaux zungv lorqc maah. Maiv gaengh sou, maiv gaengh baaux, maiv gaengh jangx, maiv gaengh sou naaic huaang. Zungv gorngv waac nziaauc zungv zeiz, gorngv jiem zungv zeiz se, ih hnoi nor zungv mbuo muoz-doic duqv nzoih mbuo loz-loz nyei mbuo fangv daaih hoc nyei jaax se yie zungv daaih mangc mbuo zungv tengx ninh mbuo zoux naaic liuz, mbuo gorngv haih zoux diuc se mbuo zoux diuc, haih gorngv joux gorngv joux, gorngv daaih naaic liuz mbuo nyei dieh zaangc, gorngv daaih naaic liuz mbuo dorn jouv. Hnoi nor se zungv haih gorngv nyungc camv baaux diuc mbuo Iu-Mienh nzung, gorngv mbuo Iu-Mienh waac baaux Iu-Mienh nzung daaih hoc, ih dauh zungv nduov mienh hnoi zoux jiex nor se zungv haih gorngv se mbuo muoz-doic zungv guangc nqoi, gorngv duqv daaih horpc nyei se mbuo aengx nzoih guaax jienv hiuv longc jienv. Yie mbuo Iu-Mienh zoux cing-jaa. Hitv naaiv mv dauh maaih zanh nauz zingh dorng. Yie zoux nor, yie fun. Nor, youz duqv gapv deix oc naaiv. Youz zoux hnyouv ndaauv deix naaiv, ga'naaiv zeiv daaih. Yie zoux naaiv deix, mbuo muoz-doic meih ziouc se mingh ceix mbuo ziouc yie muangx mbuox. Zungv maaih gorngv zaangv nor se taux naaiv zungv nzengc aqv nor se gorngv duqv i jiex joux naaiv baav gorngv daaih lorz baac nyei, se zungv maaih maaic nyei oc, duqv aqv. Se naaiv se jaax zien nor, zungv se maiv buonc kaav se yiem wuov nyungc hnamv cuotv daaih, baav yie hnamv cuotv gorngv duqv zeiz nyei gorngv aengx mbuo aengx mbuo dorngc nyei haaix zanc maaih se mbuo norm mbuo daic haih gorngv maaih nzauc dangv zungv zeiz, gorngv norm njoux zungv zeiz, meih jaax meih sieqv, mbuo lungh zungv zuqc houc jaax cuotv hnyouv, baaux nzung fai mbuo haih haaix diuc nyei mbuo zungv faaux naaiv sân khấu daaih nzanc nzaaih, faaux daaih houc i dauh jiv jaax, se zungv laengz zingh mbuo baac nor.